Aski willktakipana munata pampa chiqana utjasirinaka, ukhamasa markanakan utjasirinaka. Jiwasanaka taypita taqiniru jumanakaru arunt'anipxsmaxa, jumasti jilata Walter, kamisaraki. Kunjamakisa kullaka, arunt'asiñäni, jiwasanaka wakichäwixa uta manqhana, awtu manqhana, pampa chiqana, marka chiqana, yaqha suyunakana, Perú suypachana ukhamankiwa. Ukhamaskapuni aymaranakaxa walja, ukhamaskapuni walja tuqinakanktanwa. Walja chiqanakanktanwa, utanakaruxa janiwa pupxa liqt'apktanti, jan ukax chiq mantantapktan, janicha. Jaqi masinakasaruxa sartuyapktanwa. Sartuyapktan, askiski janich jupanakaxa sartuwxapacha, kuna tuqirus lurt'awxapacha, phayan tuqitsa, jupanakaxa sarawxapacha. TV Perú ukampirusa Nacional Nace Cada Día uka taypinakatwa akiri wakichäwixa jumanakataki suma pustuchataw yatiyäwinakax alluxaw utji. Ukhamaskapuni, ukham sasina qallantapxañäni, jilata. Ukhamaw jilat kullakanaka, yatiyäwinakampi qallantapxañäni. Arequipa chiqatxa coronavirus usuta yatxatañatakixa, janiwa apaniñxa munapkataynati Lima markaruxa sasinwa sapxarakïna. MINSA taypitxa sapxiwa ukaxa janiwa chiqapäkiti sasina. Jichhakamaxa llätunkaniwa coronavirus usumpi usuntatanakaxa jaqhatasipxaraki, yatxatasipkakiñäni. 18 jaqinakaruw uñxatapxaraki, akanakatsti panin jaqi khitinakati aka usut jaqimpi sarnaqapkäna jupanakawa coronavirus uka usunipxarakixa, mayniristi chacha jaqiwa 78 marani, mayniriraki warmi 66 marani, anchhitkamaxa jupanakampixa aka suyunxa 90 jaqinakawa coronavirus uka usumpixa utjaraki, ukhamaw q'umar ayntuqi ministerio uka taypitxa yatiyanirakixa. Paqallq jaqinakar uñakipañataki coronavirus uka usunichi ukay janicha, kunjamati Arequipa sullka suyun p'iqt'iri qhanañchankana, aka uñakipañataki Arequipa markatxa Lima markar apañatakixa, aerolínea ukanakax janiw apañ munapkänti uka tuqitx akhamaw MINSA jupanakax arsunipxaraki. Yaqha tuq yatxatatjamaw akanakax, jupanakax sapxarakitu, nanakax apañ munasipkta sas. Akax akhamaw, jupanakax janiw pachapar purinipkataynati, ukatx amparar apañaw munapxarakix, uka uñxatañanakax janiw amparar apapkarakispati. Q'umar ayntuqi ministerio uka taypitxa uñakipaskarakiwa, aka usunak katjañ uñakipañataki apayañataki, kunjamati sullka markanakaruw apayapxarakini, kawkhawjanakanti markat mark sarnaqir jaqinakax puripki, ukawjanakaru, anchhitkamasti 2000 ukha uñakipañaw utjaraki, ukatsti jutir semanan suyapxarakiwa, 20000 ukha uñakipañanaka utjañapataki. Aka suyuna Cámara Nacional de Turismo uka taypitxa yatiyasinirakiwa, 45000 China suyut jutir jaqinakatsti, 20000 jaqinakasti janiw jutapxaniti, ukatsti suyapxarakiwa 35000 jaqinakampi jan jutañanakapataki, jan ukatsti 50 000 dólares ukha qullqiwa jan katuqapxarakispati akanakat sarnaqirinakaxa. Perú suyusana mayiri usutax coronavirus usumpixa TV Perú wakichäwimpixa aruskipt'ataynaxa. Jupaxa mä piloto aerolínea ukchhapitaw. Jupaxa 25 maraniw, khititixa España, Francia, ukhamasa República Checa, ukanakaru sarataynaxa, uka kutt'asina, ukhamasa jupaxa janiwa janchijaruxa qhatskituti sasa arst'aniraki, mas tuqitxa k'ajanïtwa, ukhamasa janchixa ustatitu, ukhamasa mask'itaw p'iqi usutu sasa arst'usinitaynaxa. Ukatwa wila masinakapaxa sapxarakiwa, achachilanakaparusa, jil kullakanakaparusa, aka usuwa usumpixarakiwa. Ukata jupanakaxa k'atakirakiwa, jupanakaxa k'umaratasipkiwa sasa jupanakaxa yatiyasinipxixa. Arequipa sullka suyu chiqaru purintapxañäni, p'iqt'irinakaxa amt'apxiwa coronavirus usuta yatxatañatakixa utaru uqt'ayapxañäni sasina. Ukchiñkamaxa Chiclayo chiqanxa mä jaqixa janiwa yatxatayasiñxa munkiti, uñjapxañäni. Arequipa sullka markana walja p'iqt'irinaka, irnaqirinak jupanakaw matthapisipxaraki, kuna jan walt'äwinak uñjañataki. Masüru jupanakax matthapisipxarakïn uka markana, kuna jan askinaka utjañapataki. Akansti amtapxarakiwa Ministerio de Salud jupanakar mayiñataki, mä laboratorio uk uchañapataki, coronavirus uka taypina katjañataki, Kunjamati anchhitasti Lima markaruwa uñakipañatakix apasipkaraki. Utjañapapuniw laboratorio Arequipa sullkasuyun, kunjamati janiw yatktanti kunjamächin jutir urunakanx ukax. Anchhitkamast paqallq jaqinakan uñakipañatakiw Lima markar apasipkaraki, phisqanisti wila masinakapawa, ukatst yaqhayristi Goyeneche qulliñ utana qullirinkarakiwa, ukham kikparaki mayniristi España suyut jutkän uka warminkarakiwa. Yaqha chiqansti juchärkirinakaxa mathapisiñapa sayt'ayapxarakïnwa, kunjamati uka chiqansti qullanakampiw chhixsuyasipkaraki aka usunakatxa jark'aqasiñataki. Chiclayo markansti mä jaqisti coronavirus uka usunjamarakïtaynawa, ukatsti jupaxa janiwa uñjatayasiña munkarakïnti ukhamas qullxatayasiñasa, ukat jap'iqt'irinakaxa utaparuwa uñjiri sarapxarakitayna. Aka jaqisti España suyutwa purinirakitayna, ukatxa Louise Haisen uka qulliñ utatwa jupaxa qhispirakitayna, kunjamati COVID-19 uka usunjamätaynawa jupaxa. Que lo han visitado en su domicilio. Utaparu sarapxän usutasti janiw kun apsayasins munkänti ukhamas jucharkäwits yatitäpxän sasins satänwa. Warminak tuqi ministra jupayristi Trujillo markaruw purirakitayna, kunjamasa irnaqasipki aka usut jark'aqasiñataki ukanak uñjañataki. Chuymanchatakiw sarxaraki kunatï Salaverry puerto chiqans irnaqapxarakïn, aeropuerto chiqans ukham kikparak kawkhantï awtunakas puripkarak, ukhamas Qurpawja chiqanakans. Khitinakatï irnaqt'apkarakïn jupanakas yatxataytapxarakïnwa. Qhipa pachanakansti pä jaqinaka khitinakati coronavirus uka usunjamäkäna jupanakaruw uñjatapxaraki, ukatsti uñakipawsinsti jupanakaxa janiw aka usunïpkarakitaynati. Italia mayir suyuwa kawkhitanxa sintipachaw walja jaqinakawa coronavirus usumpixa usuntatäxi. Ukatwa p'iqt'irinakapaxa arst'anipxiwa janiwa jumanakaxa sullka suyunakaru mistsupkasmati. Inaxay jumanakaxa mä laphimpi qullañ utatxa jumaxa k'umarasktaw sasa uka churawimpix mistsupxasmaxa. Ukhamasa mastuqinxa España ukanxa taqpacha yatiqañ utanakanxa jist'antataniwa, llawintataniw, janiw khitis usuntañapatakixa. P'iqt'iri Portugal jupaxa coronavirus usumpiwa usuntataxi, kunatixa mä yatiqañ utaru sarataynaxa jisk'a wawanakawa coronavirus usumpiwa usuntataxapxi, ukatwa jupaxa usutaxa. Ukhamasa mastuqinxa Alemania suyunxa payiri jiwataxapxiwa aka coronavirus usumpixa. Ukatwa jupanakaxa wakicht'asisipki suma jani khitisa usuntañapataki. Maya, maya, kimsa jakhunakaru Ministerio de Salud taypiru jawsawixa juk'ampiwa jitxataraki coronavirus usu uñstawita Perú suyusana. 174nixa janjamawa chiqapäkiti sasinwa sapxi, kunjamapunisa juk'ampi yapxatapxañäni. Amuyt'añam wakis coronavirus ususti janiw jank'ax janix khust'ayapkaraksitaspati, jan ukasasti waljaniw piyapxarak, ukhamax ratuki piyasiraki. Jawst'asin yamapt'ayasipxaraksna, jan ukax coronavirus usxats yatxatapxaraksna. Nosotros solicitamos los datos personales. Nanakasti jaqinakarux mayipxarak sutip, DNIp, jakhup jawsañatak, ukham kikparak utap tuqits. Ukhamas jiskt'apxarak kunas usurak, kunapachats usutaxapxarak, akanakasti Epidemiología Ministerio de Salud taypir apayatarakiw. 80niw isch'ukinipxarak jawsäwinak katuqirinakax. Maya maya kimsa uka jakhur jawsapxarakiñän Ministerio de Salud taypir, jupanakasti 24 pachanakaw irnaqapxaraki. COVID-19 usumpi Perú suyun usupxipansti waljaniw jawsapxarakitayn, mayürunsti 20000niw jawsapxatayn. La línea 113 es para... Maya maya kimsa jakhusti yatxatañatakiw, uka taypit k'umar jakanxat yatxatayapxarak, ukham kikparakiw kankañanakapats. Ukhamas SIS taypit yatxatapxarak, kunatï khitinakatï SIS taypir qillqatapkarak taqi jupanakan kankañanakapaw. Yaqhipanakast maya maya kimsa jakhurusti sawkasiñatak jawsapxarakitayn. Ukham kikparakiw yaqhipanakax ch'ijukiw isch'ukipxarakitayn, ukat ukanakasti janiw askïkarakit. Jiskt'asiñ jan ukasay yatxatañs munapxaraksna 95-3846-23 uka jakhuruw jawsapxaraksna. Jan ukasax correo electrónico taypirus qillqapxaraksnaw infosalud@minsa.gob.pe uka taypirus. Sapa jawst'äwiw katuqt'ataskarak, janiw janix mayasist'atäkarakit wakisiripan. Khitinakati usutjam jaqhatasipxaraksn jan ukasax coronavirus uka usuninakampjamas jakisipxaraksn jank'ak 113 uka jakhur jawsapxarakiñän. Ukhamkikparakiw Ministerio de Salud taypirusti WhatsApp jan ukax correo electrónico taypiruw qillqapxaraksn uka taypit yamawt'atapxarakiñäni. Yatiwinakampi sarantasipkakiñäni, aski yatiwiw yatiyasinipxixa, mä qutuw yatiqirinakatxa jach'a yatiqañ utat jupanakaxa yanapt'asipki jisk'a wawanakaru, arst'asipkiwa, arxt'ayasipki kunjamsas jupanakaxa wakicht'asipxaspa jani coronavirus usunipxañapataki. Ukatwa decano de la Facultad de Medicina San Marcos jach'a yatiqañ utat jupaxa arst'anirakiwa, janiwa epidemiólogos utskiti Perú suyusana. Ukatwa jupanakaxa mayt'apxi coronavirus usuxa usutakixa wakisiwa, waljaniwa munasixa. Ukhamasa taqpacha qullañ utanakat sullka suyunakatxa jupanakaru wakicht'asipka, janiw sinti coronavirus usux utjañapataki, jumanakaxa wakicht'asipma sasa jupanakaxa arst'anipxixa. Arequipa sullka suyu chiqana coronavirus usu sartuwitxa, Puno sullka suyu chiqanxa mascarilla sata, lakaru, nasaru apkatasiñatakixa, qulla aljaña uta taypinakanxa janiwa jakiñjamäkiti. Ukakipkarakiwa yaqha sullka suyu chiqanakansa janiwa jakiñjamäkiti akiri Perú suyusanxa. Amt'apxañäni, kawkchhapinakati COVID-19 usunipxixa, jupanakatakiwa mascarilla sata ukaxa wakisiraki. Amparanakasa jariqt'asipxañäni, q'uma sarnaqasipxañäni, ukhamatwa akiri usutxa jark'aqasipxañänixa. Ch'umi uraqiru purintapxañäni, Iquitos sullka suyunxa mä jaqinakawa, jupanakaxa pichhupxataynawa anka tuqinakana qullañ utanakan. Jupanakaxa mayt'apxiwa, janiw khitis ist'anipkituti dengue usunipktwa sasa, ukata jupanaka pichhupxataynat. Mas tuqinxa Puno sullka suyuna p'iqt'irinakapaxa sanipxarakiwa utjiwa 73 dengue usumpixa. Akaxa San Gabán markankakiwa sasa jupanakaxa arst'anipki, juk'ampi yatxataskakiñäni. Llantanak phiskatapxarakin unxtasisin. Walja denguemp ukhamas yaqhiri usurinakampin wilamasinakapa purintapxän, jupanakasti Santa Clara qullañ utakamaw nanay chiqat Iquitos markat purintapxän, uka chiqan mayt'asipxarakin ukhamas ch'amampiw arsusipxarakin. Wilamasinakasti ch'atantapxän, enfermería taypin irnaqirinakast janiw khus uñjapkarakitayn, ikiñanakas ukhamkikparak qullanakas pisthapitarakitaynu. Hay viviendas, hay señores. Utjiw utanakan, jaqinak, jisk'a wawanak usutanak, ukhamas yaqhipanakax kuttapxarakiw, yaqhipanakayrurux aka anqanakan qullxatasipkarakixa. Uka chiqan utjasirinak markamasinakasti qullañ utan punkups llawt'apxarakin ist'ayasiñataki. Dirección Regional de Salud taypit uñanuqapxarakiniw qullañ utats ukhamkikparak chiqapar uñjasiñapatak. Uñanuqt'atäkarakiniw Ministerio de Salud taypit kas irnaqirinakxat ukhamkikparak khitinakati locadores ukat irnaqapkarak jupanakas turktatañapatak. Santa Clara chiqan dengue, malaria ukhamkikparakiw leptospirosis usunakasti sartaskakiw, uka chiqan wawanakaw sinti uka usunak katupxaraki. Puno markan 83 dengue usump usupxarak jichha marat anchhitkamax San Gabán chiqan. Uka markasti uka sullka suyun ch'umaqa chiqan jaqhatasiraki. Khitinakati uka usump usupkarakin jupanakasti k'achañat waljtasipkarakiw. Ukatsti p'iqt'irinakasti mayt'asinipxarakiw janq'u yamapt'añatak uka mark uñtayapxañapatak. Nelson Shack, Contralor General sata jupawa purt'arakïna Cajamarca chiqaru. Kipka irnaqaña utanakana uñakipt'apxañapataki, kipka corrupción jawq'asiwinaka chhaqtuñatakiwa sasinwa amuyt'atäkaraki. Aski yatxatatanakawa purt'apxarakitayna instituciones públicas sata uka irnaqaña utanakaruwa, 13 provincia chiqanakana. Consejo de Ministros p'iqt'iristi jupanakamakiwa mayninakampixa tantacht'asitaynaxa. Akanxa jupanakaxa amuykipt'asipiw yatxatasipkiw, janiwa jiwatax utjkaspati sasina. Aka wakichäwinsti jupanakaxa waljaniwa tantacht'asipkatayna. Ukhamasa walja tuqinakatwa jupanakaxa aruskipt'apxataynaxa. Aka tuqitxa decretos de urgencia sata ukhamasa jaqinak k'umarapxañapataki uka tuqita jupanakaxa aruskipt'apxatayna. Jichhaxa Puno sullka suyu chiqaru purintapxañäni, Juliaca markanxa payuru ch'axwa unuxtawiru mantantapxañäni andina jach'a yatiña uta jist'antawita sasinwa amtupxarakitayna, tayk awkinaka. Yatiqirinakampiwa SUNADU taypiruxa mayt'apxaniwa wasitata akiri yatiña uta jist'anataxpana sasina. 30 jila, jan ukaxa 30.000 jila ukhama yatiqirinakawa jichhürunakanxa t'aqhisiwinwa jaqhatasipxaraki. Mä qhawqha pacha nayraqatanxa yatiqirinakasti Plaza de Armas uka chiqawjitanwa chinkatasipxarakïna. Janiti askichäwinakaxa utjkanixa, juk'ampi nanakaxa ch'amampi arsusipkakijawa, sasinwa sapxarakïna. Payurutakiwa ch'axwa unuxtawiru mantantapxañäni sasinwa amt'apxarakitayna, khitinakati yatiqapxixa andina jach'a yatiña uta taypina amt'apxañäni, SUNADU taypitxa janiwa irnaqapxätati sasinwa yatiyanxapxaraki, kullaka, janicha ukatxa ch'axwa unuxtawiraw mantantapxanixa. Ukhamaskapuniw payururakisa, ukhamasa taqpacha jilat kullakanakaru jupanakaxa k'achaki jupanakaxa sartupana awisanakaxas nuwjawinakasa kunanakasa utjiwa. Utjakipuniwa, nicha. Utjakipuniw ukhamasa jupanakaxa arst'asinipkaraki walja yatiqirinakarakisa. Ukhamasa awkinakapas taykanakapas jupanakaxa llakitaw jaqhatt'asipki, ukhamas janiw istkaspat SUNEDU, jani chiqap irnaqatas utjkiti sapxarakis, jupanakaxa suma wakicht'asipana, chaki sartapana sas. Khitinakati Puno markata, yaqha markanakata, Juliaca markaru sarapxanixa auto apnaqirinakasa amuyt'asipxpana. Ukhamaskapunixa. Ch'amampi sartupxpachani, kunjakchinixay uñjapxañäniw munata markachi jilat kullakanaka, janicha. Ukhamaskapuni sumaki jupanakaxa sarant'apxana, jani kuna nuwasiwinakas utjpan, sinti t'aqhisiwirus purintayaspaw, janich jilata. Kunanakasa sumaru chiqaparu lurt'atañapawa. Ukampisti juk'ampi yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Sarantasipkakiñäni jilata, jichhaxa Puno sullka suyunkaskakiñäni, Mesa de Concentración para la Lucha contra la Pobreza sata jupanakaxa wakicht'asipkiwa chachanakataki arst'añataki, janiwa sinti nuwasiwinakasa utjpanti warminakatakisa ukhamasa wila masinakataki sasa jupanakaxa wakicht'asisipkixa. Ukhamasa jupanakaxa Puno, Arequipa sullka suyunakanxa ukanakawa sinti nuwasiwinakasa utjaskakiwa sasa ukata jupanakaxa ukhama wakicht'asisipki. Marianela Ledesma, jupasti Tribunal Constitucional taypinwa p'iqt'karaki. Jupaxa arsuniwa Estado p'iqt'awi taypitxa jaqinakana jakawinakapa yaqt'ayañapawa sasina. Waljaninakawa sapxänaxa phursjiri jaqinakaruxa jiwayañaspawa sasina. Ukatwa jupaxa ukhamxa arsunirakïna, juk'ampi yatxatapxañäni. Janiw ukhamakïkarakit, kunayman arsurinakaw arsupxarak, kunaymanaw aruskipataraki. Ukat p'iqinchäwi taypitsti jakañ maynin jakañapasti yaqhatañapaw. Martín Vizcarra mallkusti arsuniskarakïn kamachinakxat yaqhipanakasti kunatiw wawanak phursjapkarak, waqjapkarak ukanak tuqit. Ukxat Marianela Ledesma Tribunal Constitucional p'iqt'iripasti, janiw kamachinakax chiqtaykanit sasin qhanañchanirakïn. Ukhamas arxataniwaskarakïn kunatiy jiwayataspaw sasin sapxarakïn, ukanakatsti aski lup'inuqañaw wakis sasin. Mayachasitätan modelo regional sapxañän ukar mayachasitätan. Uraqpachansti janiw jiwas mayakïktant, jan ukasasti munasin ukarux mayachasitax. Ukat jaqinakan jakañapasti yaqhatañapax ukhamas utjasiwinakapas markachirinakanx. Mayamp arxataniskarakïn markachirinakasti phiñasitaw ukham mayip sasin. Ukhamkikparakiw qhanañchaniskarakïn kunatiy p'iqinchäwi taypit ukanakasti uñanuqatañapaw. Política taypit uñanuqasiñapaw ukhamanak jan utjañapatak, ukhamkikparakiw juchañchatañapaw ukham lurir jaqinakax sas. Ukhamas yaqha tuqit arsuniwaskarakïn urquwakanak nuwasiwi tuqit, ukhamas chhankanak nuwasiwi tuqit. No, no, nadie va a cambiar ningún voto. Janiw ajllit ukhamas iyawsatax mayjt'atäkaspat, ukat ukhamasti qhanpach sartayatanx. Sea pública para que exista transparencia y seguridad. Sentencia uñt'ayatäkarakin achuqapaxsin kunati qhipartäwinakasti utjarakitayn mayni magistrad usut jaqhatasipan. Mä formulario electrónico sata jupanakaxa wakicht'apxataynaw, janiw khitis qullq churañ munapkiti jisk'a wawanakapatakixa. Ukatwa juchinchirinakaxa mayt'apxiwa, jupanakaru sapxixa k'atakiw jumanakaxa jichhaxa sich'int'apxasmaxa forma virtual sata, janiw jumanakaxa kawkhitaru sarañ sarxapxasmati sasa. Aka formulario sata yanapt'aniwa khitinakatixa janiw kikip qullq churapkiti jupanakatakixa. Akaxa askiwa jisk'a wawanakataki ukhamasa khitinakaxa jilïr maranïxapchixas jupanakatakisa askiskarakiwa. Janicha jilata. Kullaka, kunjakis uka yatiyäwix. Llakisiñawa, llakisiñawa, janirakis kikipa tayk awkipunis jupanakaxa aski wawaru yanapt'apxi, jani kikipakit uka, jani walkiti. Chachanakaw jilpachxa kullaka. Wawanakat armasipxiw. Armasipxiw. Ajá. Janiwa apayañxa munapkiti. Ukhamaskapuniw. Jupa chachanakarux kamsapxsnasa kullaka. Panini wawax. Ajá, Paninit wawaxa juti, janicha. Janiw wawaxa nayaxa yuriñwa muntxa, aka uraqiruwa puriñxa muntxa. Jupax arsunkitix, jiskitix sasin sapxañäni. Jupanakaxa amuykipt'asipxañapaw. Wawaxa awkipatsa, taykapatsa, ukhampuni jupax munasixa. Jichhürunakanxa janikiwa chachanakakiti apayapkitix. Jan ukaxa, Yunguyo chiqanxa, mä warmixa janiwa wawaparuxa apaykataynati, janicha. Llakisiñawa. Warminakasa apayapxarakiw, mira, amuyt'asipxañäni. Amuyt'asipxañäni. Mä wawti jiwasanakaxa apayaniña munapxtana, puriniña munapxtana aka pachasaruxa, amuyt'asipxañäni. P'iqimpi, mira, yaqhipanakax kunampix amuyapxchi. Ukhama llakisiñawa, janich. Ukhamaw. Yaqha yatiyäwimpi jichhaxa sarantasipkakiñäniti. Sarantasipkakiñäni jichhaxa, taqna chiqaru purintapxañäni. P'iqt'äwipa taypitxa, jupanakaxa amt'apxiwa kipka Vilavilani 2, ukata irnaqapxañäni sasina. Uka chiqanxa 15 ukhama phujunakawa utjaraki. Puno chiqatxa janiwa munatäkarakiti. Ukatxa mä amtäwiru jupanakampi purintapxañäni sasinwa amt'apxaraki. Ukchinkamaxa, jupanakasti purapa sullka suyu chiqatpachxa jutiripa 10 urunaka saraqiri akiri phaxsita mathapt'asipxañäni sasinwa amtupxarakitayna. Jorge Montenegro, ministro de Agricultura y Riego p'iqt'iristi Huánuco sullka suyuru purt'ataynaxa kawkhitanxa gobierno regional jupanakampiwa mä convenio sata rejuntapxataynaxa. Akanxa jupanakaxa wakicht'asipxiwa Puerto Inca markana, ukhamasa aka irnaqaw jupanakaxa amuykipt'apxaraki uraq tuqinakanxa jani walt'äwinakas t'aqhisiwinakasa utjarakiwa sasa. Ukatwa jupanakaxa p'iqt'apxarakixa mä irnaqäwi askiniwa uka jaqinakatakixa. Mä chaka akaxa yanapt'aniwa Conchumayo uka markana Huánuco uka chiqana. Clodomiro, phir uñch'ukisinxix kullaka, kamachpachasa. Sansampi, yatiwinaka, nayaxa yatiyañxa munaraktspachaw, janicha. Kamaskapuniw. Iris juparus arunt'apxarakiña. Arunt'apxañan waliki jupanakax purt'aniw japchixa. Jupanakax alluxa yatiyäwinakwa q'ipintanipxaraki ñuqanchis jupanakampi jayt'apxañäni, jiwasasti sarxapxañäni, arumatix kunapacharuw kutintaniñänix kullaka. Phisqa willpacharu qallantapxañäni yatiwinakampi. Yatiyäwinakax alluxaniwa. Jakisiñkama munata marka masinaka, jakisiñkama Brisaida. Jakisiñkama.